Атӑлҫин федераци университечӗ Чӑвашри аслӑ шкулсемпе ӗҫлеме хатӗр. Ҫак шухӑша хут ҫине ҫирӗплетме паян Хусанти пӗлӳ ҫӑлкуҫӗн ӗҫченӗсем Шупашкара килсе ҫитрӗҫ. Кӳршӗлле вырнаҫнӑ Тутарстанпа Чӑваш Республикин аслӑ шкулӗсем унччен те ал ылмаш ӗҫленӗ. Чӑваш ҫамрӑкӗсем Хусанта, тутар ачисем Шупашкарта пӗлӳ пухни никама та тӗлӗнтермест. Паянхи тӗлпулура ҫак ырӑ йӑлана пӑрахӑҫлама юраманнине тепӗр хут асӑнчӗҫ. Педагогикӑпа медицинӑна аталантарма пӗрле ҫӑмӑлрах пулӗ терӗҫ хӑнасем. Вӗсем пирӗнпе патшалӑх гранчӗсемпе туяннӑ хаклӑ оборудованипе те пайланма хатӗр. Ӳркенмесӗр килӗштерсе ӗҫлесен ҫӗршыва кирлӗ наукӑри ҫӗнӗлӗхсем хӑйсене нумай кӗттермӗҫех, палӑртрӗ Михаил Игнатьев килӗшӗве ал пуснӑ май.